jalen tuni chan in dama i um uvin. Tunia kipa thuseina ina nei diu ahin na. Hiche kipa thuseina ina nei diu chu nungah Mary, nang chungin kipa thu kasei uvin keiho. Etu post 1 a toh ho hin. Ima bol thei kanei lou u, kagenthei kahasan u, hilou le adang adang chu sei tam tapong katin. Nangin nei ngailut nau jal a, nei kithopi nau sum le pai, nei kithopi uva keiho, neh le chah chohna ding, neh le chah tui neh theina dinga sum le pai nei hung pe u hi. Kipa thu kahin sei nom uvin na, kakipa thu kabon uva tia hi kahung um nau, kahung kimatchah nau ho chu video hin vetsah inge o. Ateng le kaga sei nom chu nang jong damsel in lang, nahung ladohna mun, nahung la ongna, nahung la thumna, hiche lai mun chu Pathen in ale tamtah in hung ditpi hen lang, nang jong damthei jin lang, nabol natoh in, nabol natoh ho a Pathen in lhonpi jing hen ti chu kaga sei be hen lang. Tua video ihung vet diu pen hi amun hi, masanga jong interview in kana bol in lam, KPI a kona Lamka che ding hon kibanpha a neh theina mun, amun hi Elphaijang ahin na. Tile Lamka a kona KPI che ding hon jong aneh pha thei tia, ana kigon pen, ana kiseidoh pen chu kihon a, tia, kimun a chu kahung neh u ahin na. Amun chu hung vetsah le le veng o, alut ding dan toh, aneh ding dan jong kahung vetsah pai pai diu ahi, nadei dei u ahi nge o, ale kipa um e. Hiche lai hi, ahi tua hotel kibolna kilutna mun chu. Kitu. Chiu. Chiu a. Nang tu tu ta sa phat vang chu na. Long da tho. Tuni chan hoi thei lheh ve. Pame, nungah Mary chungin. Chai ta. Chai ta. Chai ta. Ya kati. Aba, asei jin, asei jin. Sei ta, sei sao sao ta. English a ka sei ta mo na. Nang chu api pen hi a. Kipa um e, tuni volunteer ho ngailutna jal a hitabang a sa eichohpi uva nungah nu Mary chungin kipa thu kahin phong e. Ama jong gollhang hoitah khat, lhagao mi tah khat kimu hen lang, damsot hen lang, natohnan, aumnan vangpha ma hen he o. Kipa um e. Kipa soh kei ve. Jeng e. Kipa um e nungah Mary. Tabang a, nang jal a sa kaneh u ahi. Atana. Kipa um e, nungah Mary. Ale. Kipa um e, Miss Mary. English pa vang bei lha de ma chom khat. Thank you, Mary. Chom khat kasi tang dai lo. Ma Mary, kipa um e. Bang as tui tah tah nei neh sah jeng. Ka tui um te e, ka kipah val jeng ve. Nang jong gollhang hoitah hung kimu in nang. Ban. Kipa um e, Mary, kipa um e, nungah. Kipa um e, jong le la. Kipa um e, nungah Mary. Nang jal a, nangin village volunteer ho nangailut jal a, chu hi nang jal a hung kine ding in aumin. Kipa um lheh jeng e, damsel sel lang. Nahung ladohna mun, nahung ladohna a ong lai chu Pathen in ale tamtah in hung lepeh kit le, ti chu kadeisah nau kahin phong uve. Kipa um e. Kipa um lheh e, tuni volunteer ho hiche lai hotel a an ne nahung uva, chule ahung khilai nu, Mary. Nungah Mary, nang jong malsomna dongin lang, gollhang hoitah le phatah kimu o, kakipah uve. Kipa um e. Post commander, ama hi post commander ahin, ama lamkaina noiya gollhang ahi. Tuni sponsor bolnu nungah Mary chun, pate ve le pante ama jong gollhang mi phatah mi fel tah ahin, amin ahile Gollhang Goulao. Bang ai gap na ha piu ba. Ma hi go go ma ma hi. Gollhang hi o. Hung kon nei le molding. Molding vang kho a kona hung kon ahi. Ma hui le. Commander, second commander ham ipi ham kahe poi, ama toh nunga Mary kithona jal a tuni hi, golva an kong ti dam. Ani a bol dan un kipana an kong. Me hon bu hon a thiam lheh uve. Ka nena a, ama hi kei dinga jong ka u te khat ahin. Hotel man a um e ama hi. Hotel bol ahi uve. English pao, pa thu ka sio. Tu, English pao. Ka le, no ta. Na le din hiap thei ti. Atui val in English pao ka het jong ka hemil gam ta. He ko wa. Hoi ta, hi la ma di ta, pi pa ta. Pamin nunga Mary, nang jal in tuni volunteer ho ngailutna jal in nin kithopi jal tuni sa, vohsa tuitah, bu le me nei nehsah uvin, nang chungin masapen kipa thu kan sei ne. Mabana hung natoh natham nang Pathen in, nachungin Pathen nabu jing hen lang, namalanga napui jing hen lang, tin gollhang hoitah, phatah kimu teitei o. Kakipah e, keima Mangkho. Gollhang Mangkho a kona kipa thu seina chu ngailha tauvin. Hiche hi nahung lut ding u le, Ngailut Hotel akiti na, chulai nahung diu. Ane nahung ding u le, komai nahung kal tou ji diu.